here ได้ยิน here ที่นี่ Good morning everybody. Today we are going to teach about homophone words. What is homophones? They are words with the same sound but different meaning. I'll give you some examples. แปรข้าวโดยสารแปรยุติธรรมแห่กระต่ายป่าแห่ผมสแตนจ้องสแตนบันไดแมวผู้ชายแมวจดหมายเพลซีดเพลถังเซลล์ขายหรือลดราคาเซลล์ใบเรือหรือออกเรือเทลนิทานเทลหางเมดทำเมดแม่บ้านเมนแผงคอสัตว์เมนตัวหลักเวทางเวชังเวทรอคอยเวทน้ำหนักบ่ายซื้อบายโดยเซลล์ขายอายตาอายฉัน flower แป้ง flower ดอกไม้ for สำหรับ for here ได้ยิน here ที่นี่ hour ชั่วโมง hour ของเรา night อัศวิน night กลางคืน no ไม่ meat เนื้อ meat พ่อป่า right ขวา right เขียนโรกลิ้งโรบบาดพี่ถวดพี่ฉี่ root ราก root เส้นทาง sea ทะเล sea มองเห็น sun ลูกชาย sun ดวงอาทิตย์ west west สิ้นเปลือง week on air week อาทิตย์ wear สวมใส่ wear ที่ไหนวูดจะวูดไม้ That's all for now. Goodbye everybody. Don't forget to click follow us. See you next video. Bye. Thank you for watching. You're now watching Mommy Dolly and the gang. Bye. Click the channel. Thank you for watching. Now you're watching Mommy Dolly and the gang. Rolling เอาใหม่